Перед совершением зикра верующие собрались в мечети «Сердце Чечни». Перед ними выступили известные богословы. Салах Межиев в своей речи отметил неоценимый вклад Кунта-Хаджи Кишиева, да будет возвышена его святость, в распространении ислама. Хьажа, Дала къайле цӀе йойла цунна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза шен уммат доьхуш дуьнен чу а ваьлла, уммат доьхуш дуьнен чохь долу дахар дӀа а даьхьна, уммат доьхуш дуьнен чуьра дӀа а кхелхина, тахана шен уммат дехуш а волуш, кхана къематдийнахь шен уммат доьхуш хьалахӀоттур а волуш волу вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сипатех шен сипаташ Дала тардина, вазвина волуш волу Делан вели, элчан варас, цундела ву иза вай Деле доьхуш а, вайн тӀебогӀуш болу бале кӀелхӀиттуш а, тӀаккха шен доьзалла а, цуьнга а бала Ӏовшийтина цо. ХӀара болх бахьана долуш, хӀара болх бохург ду, Делан дин ду хӀара. Дела хьахор ду хӀара. Дела везар ду хӀара. Иза бахьана долуш вай сай, дегӀ, даьхни, доьзаллий, муьлххачу меттехь махе дӀадала кийча долуш долуш, ийманца нисдала гӀерташ. Оцу тайпана дӀадаха а, тӀаккха хьаьжа вогӀучу заман чохь цунна юьхь дуьхьал даха а, тӀаккха юьхь хир яцара теша бохуш, иштта Делах кхера дезаш ду-кх вай, веза хилла волчу Дала шех кхерар, ша везар, ша хьехор лойла-кх вайна. Совершив намаз, верующие переместились на центральную площадь Грозного. Тысячи мусульман совершили зикр. В религиозном обряде приняли участие мюриды Кунта-Хаджи Кишиева, да будет возвышена его святость, последователи различных вирдов, потомки устазов и известные богословы. К ним присоединился и Рамзан Кадыров с соратниками. Глава региона вместе с мюридами пронёс перед верующими флаг, принадлежавший шейху из Илсхан-Юрта. День рождения Кунта-Хаджи, да будет возвышена его святость, в республике отмечается ежегодно. Авлия из Илсхан-Юрта является одним из самых почитаемых шейхов в мусульманской умме. Верующие со всего мира просят в этот день благодати и милости Всевышнего. Делан къинхетам бу хӀара. ХӀара доккха зикар ду, Далла хастам бу хӀара адам хӀокхуза гулделла. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала къинхетам тойойла. Киши Хедин мубарак хьаьжа тахана дуьнен чу ваьлла ду, иштта цунна и Деле веха а воьхуш, иштта гул ду-кх зикар деш Дала мукъалахь. ХӀара боккха болх бу хӀара бан. ХӀара Киши Хедин мубарак хьаьжа беана болх бу хӀара бан. ХӀара Ӏалаллахь, Ӏулаллахь зикар болх бу хӀара бан. Вай массеран Дала зерат къобалдойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Дала ас весо Дала вайн паччахь мутӀахь дойла вай. Амин. Дала ас весо Дала вайна вахавойла. Амин. Вайна дог лозуш, иштта араваьлла шен садоӀа доцуш араваьлла лелаш ву-кх и вай дуьхьа. Вайна Дела хьехо меттигаш кечйина, тӀаккха вайна Дела хьехо меттигаш кечйина хилча, вай Дела хьехо веза, Дала мукъалахь вай цунна гӀончаш а хир ду, оцу новкъахь дӀагӀур ду-кх вай цунна тӀаьхьа витина. Оцу весо Дала вайна и вахавойла. Амин. Дала барт цхьаъ бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Тахана ваха ва, мел чӀогӀа мерш ду. После совершения зикра перед собравшимися выступили потомки Кунта-Хаджи, да будет возвышена его святость, и богословы. В своей речи они отметили историческую роль авлия в распространении традиционного ислама в регионе. الذين اختارهم الله واصطفاهم من بين ملايين الناس الذين آمنوا وعملوا الصالحات ليحملوا راية الدعوة في سبيله. Вай адамийн дахарехь Дела лелаш хила долуш долчу низамах, Ӏадатах ду шуна лараме хила болуш болу нах, церан сий дар. И хӀун нах бара аьлчи, хӀара Делан дин бахьана долуш къа а хьегна, хӀара Делан дин байракх, оцу байракх, и байракх айа а айина, Делан динна, Делан новкъахьа даржош хьабаьхкина хила болуш болу нах бара уьш. Иштта нах бара шуна АллахӀ Дала нуьре чиркх бина хаьржина хила болуш болу нах бара уьш, цаьрга серло, ийман нур дӀа а тохуьйтуш, оцу некъа тӀехь, оцу нуран, ийман серлонан тӀехь адам нисдеш, веза хила волчу АллахӀ Дала шен лууш верг харжа а хоржуш цу балхана. Знаменательный день для мусульман завершился праздничным салютом. Огни фейерверка окрасили небо над Грозным, знаменуя собой торжество мира и справедливости, к которым призывал Кунта-Хаджи Кишиев, да будет возвышена его святость. Хамзат Аюбов, Рамзан Керимов, новости.